Ya, kemudian terkait ideologi Aceh Merdeka dan kiprah Fadlun lam Aceh Merdeka, memang jih hana penting untuk dipeugah, soe lôn, soe tanyoe. Ya, lagée jih peugah bunoe, memang hana penting. Tetapi klaim jih di ruang publik, nyan peureulée tapeurtengkarkan. Jeuet dipeugah ata-ata meunan dan dianggap hana penting, bék lam ruang publik peugah. Peugah lam geuleumbu deh. Nyan hana serentak hai nyan. Karena Aceh Merdeka nyan milik bersama ureuëng Aceh, wajar geupeurtanyakan. Ya, dan lôn ka lheueh lôn peuleumah terkait jih sebagai duta, duta besar luar biasa atau ambasador extraordinary, bahwa si Fadlun kon duta besar. Hana pernah menjadi duta besar di dalam GAM secara kali nyang na neuteubiet surat ambasador extraordinary cuma kepada Abu Husaini, dan hana pernah neucabot lom surat nyan, dan ilôn ka lheueh lôn peuleumah surat nyan beutôi. Selanjut jih, sina bah terkait dengan ideologi Aceh Merdeka yang diklaim lé jih icok peunutoh bak wali, yang diklaim lé jih dipeurunoe lé wali. Nyan secara logika juga terbantahkan. Pakon jarak Belanda ngon Sweden nyan jiôh. Meunyoe geujak didik secara khusus nyan hana. Karena pakon narasi-narasi yang ditampilkan nyan adalah narasi yang keliru yang disadia kepada wali. Lôn pastikan narasi yang diba lé si Fadlun nyan narasi teroris, kon narasi Aceh Merdeka. Meunoe kan nyang lôn neuk peugah, harus geupahami lé gobnyan. Nyang pertama, dari peue hasil ka lheueh meudiskusi bunoe, mungkin ureuëng nyoe diyueb pih jeuet geunilai ngon pikeran gleh, ngon ulée nyang gleh, bahwa dari lhée boh sesi, lhée boh sesi ya takheun, lhée boh sesi lôn teumanyong, hana ék neubi jawaban sapeue nyang menjawab substansi dari pertanyaan lôn. Ya, yang pertama terkait serangan dan fitnah gobnyan kepada ulama di Aceh, terkait dengan dayah nyan penjara, sumber kebodohan, dan hana kontribusi dayah nyan keu Aceh. Karena meunyoe bicara Aceh Merdeka, lôn salah sidroe ureuëng nyang geupeusumpah Aceh Merdeka lam dayah lé Abi Lam Pisang. Jeuet tanyong bak Abi Lam Pisang mantong udeb dan mantong geumaén TikTok. Ya, dan dayah Lam Pisang juga menjadi salah satu sentral gerakan Aceh Merdeka. Abi Lam Pisang neujak beuet di Panton Labu, bak Abu Panton. Abu Panton ketua HUDA nyang difitnah lé jih. Nyan HUDA nyang difitnah lé jih. Ya, jadi watée tatarek natijah, kesimpulan, peue nyang jih peugah terkait HUDA, fitnah terkait HUDA, nyan adalah fitnah dan kebodohan, framing yang paling rayeuk. Sehingga teupok antara kelompok-kelompok nyang na di Aceh dengan ureuëng-ureuëng awam nyang hana muphom peukara Aceh Merdeka. Ya, mam nyang keu kontribusi HUDA ka lheueh lôn peuleumah bunoe. Dan nyan hana ék dibi jawaban meusaboh pih terkait kontribusi HUDA, kontribusi dayah di Aceh. Nyan ka lheueh lôn peuleumah bukti, dan Fadlun han ék ibantah bukti nyan dan han ék dibi narasi bantahan atau data bantahan. Sehingga terkesan peue nyang jinarasikan nyan cuma playing victim, pembenaran tanpa kebenaran apapun. Kemudian terkait ideologi Aceh Merdeka dan kiprah Fadlun lam Aceh Merdeka, memang jih hana penting untuk dipeugah, soe lôn, soe tanyoe. Lagée jih peugah bunoe, memang hana penting. Tetapi klaim jih di ruang publik, nyan peureulée tapeurtengkarkan. Jeuet dipeugah ata-ata meunan dan dianggap hana penting, bék lam ruang publik peugah. Peugah lam geuleumbu deh. Ya, nyan hana tabantah hai nyan. Karena Aceh Merdeka nyan milik bersama ureuëng Aceh, wajar geupeurtanyakan. Ya, dan lôn ka lheueh lôn peuleumah terkait jih sebagai duta, duta besar luar biasa atau ambasador extraordinary, bahwa si Fadlun kon duta besar. Hana pernah menjadi duta besar di dalam GAM secara kali nyang na neuteubiet surat ambasador extraordinary cuma kepada Abu Husaini, dan hana pernah neucabot lom surat nyan, dan ilôn ka lheueh lôn peuleumah surat nyan bunoe. Memang hana penting si Fadlun untuk dipeuleumah. Pakon? Karena memang diklaim bahwa hana urusan. Ya, neupatéh hana neupatéh hana urusan. Tapi narasi jih nyang meyakinkan ureuëng laén seakan-akan jih beutôi bahagian daripada duta besar ka terbantahkan dan hana dibi saboh jawaban nyang konkret terkait posisi jih nyan. Ya, kemudian lôn confirm, lôn konfirmasi bak mandum rakan-rakan GAM nyang na di luwa, baik bak Bang Yusra, kemudian Bang Musanna, juga hal yang sama geusampaikan terkait peue nyang jih lakukan. Bahkan di dalam narasi media, media lagée lôn peuleumah bunoe, Serambi Indonesia bunoe, tersebut hinan diklaim droe sebagai duta besar Belanda. Dan tanyoe tasadari, di dalam konflik di Aceh, khusus jih di dalam GAM, terjadi banyak propaganda dalam perang. Meuseu lagée lôn peugah contoh, klaim pengepungan Rawa Catriang. Nyan mandum teupeue nyan propaganda dibangun. Pengepungan Kota Idi atau penguasaan Kota Idi selama 22 jam lé Gerakan Aceh Merdeka, nyan adalah propaganda yang dibangun lé GAM. Dan tanyoe tasadari ata nyan bahwa propaganda nyan penting dalam perang. Sama lagée contoh dalam buku Seue dan Jinawe bahwa Aceh Merdeka ka didukong lé tujoh boh nanggroe, salah satu jih Inggris, Amerika, Prancis, dan secara faktual ata nyan hana, tetapi dalam perang nyan memang penting. Sama lagée mungkin klaim si Fadlun terhadap duta besar jih, nyan juga bahagian daripada propaganda di masa lalu, propaganda GAM. Lagée Mualem jeuet geuba pesawat tempur F-16. Nyan adalah propaganda, tapi dalam perang penting katanya, kan? Nah, narasi nyan juga si Fadlun han ék dibuktikan. Han ék dibuktikan bahwa peue nyang ka jih klaim dan dipercaya lé ureuëng nyang hana pakai pikiran untuk jeuet dimita, di-track, nyan nakeuh saboh keubodohan dan saboh gagal paham nyang ka dipraktekkan lé si Fadlun untuk dipeugah narasi-narasi nyang disadia kepada almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Selanjutnya, narasi-narasi nyang bah terkait dengan ideologi Aceh Merdeka nyang diklaim lé jih icok peunutoh bak wali. Nyang diklaim lé jih geupeurunoe lé wali. Nyan secara logika juga terbantahkan. Pakon jarak Belanda ngon Sweden nyan jiôh. Jiôh. Dan si Fadlun kan di Sweden tinggai. Dalam momen-momen tertentu, jeuet tabileueng padub goe si Fadlun meurumpok ngon wali. Nyan jeuet bileueng. Ya, dan jeuet takonfirmasi bak ureuëng-ureuëng nyoe, bak GAM-GAM nyang sampoe uroe nyoe mantong tinggai di Sweden. Atau nyang toe ngon Sweden, Denmark. Jeuet takonfirmasi. Ya, padub goe. Dan lôn kuakui, na meurumpok ya, memang na meurumpok jih. Ya, tapi meunyoe geujak didik secara khusus nyan hana. Karena apa? Narasi-narasi yang ditampilkan nyan adalah narasi yang keliru yang disadia kepada wali. Lôn pastikan narasi yang diba lé si Fadlun nyan narasi teroris, kon narasi Aceh Merdeka. Aceh Merdeka nyan ka geugaréh lé wali, ka neubangun pondasi ideologi nyang cukup kong sebagai saboh organisasi pembebasan nasional. Maka neuboh lé wali Liberation Front. Supaya apa kon? Bék terjebak ke dalam narasi teroris, bék terjebak GAM ke dalam narasi fasis. Maka di dalam buku Masa Depan Politik Dunia Melayu atau Manifesto Kepulauan Kita thon 1964, wali neutuléh, nyang neumaksud dengan kolonialisme Jawa bukan berarti wali neukheun keu ureuëng Jawa. Nyan, tetapi si Fadlun ditarik narasi-narasi nyan untuk beungéh kepada ureuëng-ureuëng Jawa secara rasial. Nah, dan nyan kon bahagian daripada ideologi Aceh Merdeka. Karena terbukti di dalam GAM juga na ureuëng Jawa. GAM di Teumieng, GAM di wilayah timu, GAM di wilayah teungoh, nyan na ureuëng-ureuëng Jawa. Kon hana. Mungkin hana payah kupeugah, karena memang hana turi. Kemudian lom, nyoe mungkin nyang terakhir lôn peugah pang, karena ka poh 8. Neusampaikan siat amanah lôn, meunyoe memang narasi fitnah nyang jih bangun kepada ulama Aceh, kepada dayah-dayah nyang na di Aceh, kupastikan lôn akan jeuet keu lawan jih, baik di TikTok atau di dunia nyata. Nyang kupastikan. Ya, dan ilôn ka lheueh pernah lôn peugah mungkin bak aneuk-aneuk buah jih dan jih na lam rumoh lôn watée nyan. Iyup. Meunyoe memang hana seunang keu dayah, meunyoe memang hana seunang keu ulama, silahkan jak u Meuseujid Raya. Tiep malam Sabtu akhé buleuen, Abu na neuseumeubeuet di sinan. Ya. Meunyoe taneuk peuteupat pih jeuet. Oh, meunyoe memang na narasi ineuk peuhanco dayah di Aceh, silahkan Hanco daerah lôn. Sah kah? Kupreh. Tinggai tentukan sagai. Pajan ineuk lakukan peukara nyan. Maka, meunyoe narasi-narasi nyang lagée nyan mantong dibangun, ilôn akan sabe kuteulinteueng dan kuteuntang narasi jih, baik di media sosial ataupun di dunia nyata. Pakon? Peukara nyang jih ba, narasi nyang jih ba, nyan ka jeuet keu saboh doktrin nyang ka lahé ureuëng-ureuëng nyang di dalam TikTok hana muphom urusan sigohlom jih, uroe nyoe ka ipeukaphé ulama Aceh. Contoh si Cleo, nyang ka ipeukaphé ulama Aceh. Jeuet peukaphé malah. Nyan hasil doktrin jih. Wali hana pernah neudoktrin lagée nyan. Hana pernah neupeuharam jadah Abu Daud Beureueh. Hana pernah neujak peuharam jadah ureuëng-ureuëng dalam Darul Islam. Peulom geujak peuharam jadah, geujak peukaphé, geujak peuhina, geujak caci ureuëng-ureuëng Aceh. Hana pernah geulakukan lé Wali. Ya. Maka narasi nyan ka lahé uroe nyoe. Pakon? Karena dideungoe narasi nyang sesat dari sifat lôn. Nyoe ka lahé. Teumasok teurakhir lhée uroe nyang likot, si Jafar. Ka dipakat meulhö ngon Abu Paya Pasi, ka dipakat meulhö ngon Abu Ulée Titi. Hana meurusan, Abu Ulée Titi hana meurusan atu. Nyang ka dipakat meulhö. Dan narasi nyang ka trok bak awak dayah. Ka dijak mita untuk disilaturahmi ngon si Jafar. Nyan soe tanggong jaweueb teukeudi singoh keujadian nyang keu. Keujeuet watée tapeuteubiet haba dalam peukara nyoe beuserius. Pakon lôn kutem tanggapi sifat lôn? Karena lôn kuanggap sifat lôn ureuëng serius untuk jeuet diba narasi-narasi nyang positif. Di dalam live lôn kupreh jih untuk jeuet didiskusi ngon lôn, untuk jeuet didebat ngon lôn dalam peukara nyoe. Tapi lôn keucewa aku. Uroe nyoe jih meusaboh jawaban han ék dibi terhadap pertanyaan-pertanyaan lôn secara konkret berdasarkan data, berdasarkan fakta. Maka mungkin bagi aneuk-aneuk buah jih, bagi ureuëng-ureuëng nyang deungoe haba jih, ya, nyan payah peuingat bahwa narasi nyang diba lé sifat lôn nyan narasi nyang sesat dan menyesatkan, narasi teroris, kon ata Wali peugah. Jeuet kupastikan padub boh buku Wali jih sibenta. Memang peukara ideologi nyan Teungku Hasan. Jadi bék dibangun narasi-narasi nyang hana gét, muncul generasi-generasi nyang hana muphom keu peukara Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyoe diteunak, dicaci Teungku Hasan. Nyang meunan cit wajar dibalah lé ureuëng laén, dibalah lé aneuk dayah nyang hana muphom peukara ideologi GAM, peukara teuntang peujuangan GAM, diteunak Teungku Hasan. Atau seubalik jih, diteunak ureuëng dayah nyang hana muphom agama. Peungikot-peungikot jih nyang hana muphom agama diteunak abu-abu di Aceh. Gara-gara narasi nyang sesat, menyesatkan nyang diba lé sifat lôn. Nyan nyang lôn sampaikan, bang. Nyan neupastikan bak jih. Memang narasi nyan mantong diba, bék ipeubloe, bék ipakek, bék dijak sadeue droe bak peumikiran Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Bék ijak sadeue droe peumikiran nyan bak narasi Aceh Merdeka. Karena seulama prang di Aceh, sifat lôn hana pernah na di Aceh. Jak theun tapak, untuk jak theun tampa, jak theun aneuk beudé, hana pernah na. Meunyoe memang jih ipeugah droe, hana mungken di Aceh sebagai diplomat, hana meusaboh bukti pih, baik itu surat, baik itu bangunan, sebagai kedutaan besar yang pernah dibangun oleh GAM di luwa nanggroe, meunyoe jih diklaim droe sebagai duta besar, termasuk di Belanda. Nyan hana. Dan jih pendusta dan hipokrit nyang paleng rayeuk dalam narasi Gerakan Aceh Merdeka. Meunan seulapeh bak lôn, tetap seumangat dan istiqamah untuk melawan kebodohan-kebodohan, melawan narasi-narasi yang menyudutkan Teungku Hasan Muhammad di Tiro, yang menyudutkan ureuëng Aceh. Ya, dan beudipahami lé jih bahwa filosofis Gerakan Aceh Merdeka nyang beudipahami lé jih, nyang ka geutuléh lé Wali bak burak singa, udeb beusaré, maté beusajan. Maka jih hana muphom filosofi Aceh Merdeka nyan, sehingga watée prang jih teubiet u luwa, watée ka damé dilakukan perpecahan-perpecahan deungon narasi-narasi kebodohan. Dan lôn kusarankan, pat lôn ka jeuet piôh memang jih hana muphom peukara nyan. Peugah peukara-peukara nyang jih muphom mantong. Peue nyang geupeugah lé Wali, peugah peukara-peukara nyang beutôi-beutôi mantong. Bék hipokrit dan bék jeuet keu sidroe ureuëng munafék geutanyoe. Karena bangai juga adalah hareuem.